Whisper sends a message to his fans. 30 goals, and when yuh a two. Yuh get mi? And yuh see when yuh don't go di 30 goals, dem seh, yeah, mi did tell yuh seh, mi did tell yuh. Yeah, man. Mi did tell yuh seh him nuh good, man. Him cyaan do dat, man. Mi tell. Yes, but one 3 years later after dat, yuh bang it. It's still the same, bro. Just don't rush. It. All a people dem a ask anything about mi deh, bro. Still alive, still a work. Do it, support, love unu. Tell unu dat, bro. Unu mek mi deh, so yuh know dat one deh. Yeah, dawg, I love unu seh, man, mi dawg dem, man, yuh know. All a supporters dem, love unu, man. Active, man, just go and support, bro. Don't stop, yuh know. All a unu mi a mek proud one a dem day, yuh know. Deh a go and condition, man. I go out deh go injure myself and then cyaan play for 1 year because a weh di haters dem seh. Di haters dem deh a seh mi cyaan, mi nah play. I'm gonna force myself to go out deh and go fail and go injure myself. No, bro. Yuh see it? Yeah, wait, bro, man, bro. Yuh see it? Mi think official, bro. A foot, man. Leave a tell me, bro. Yuh see it? Just believe mi, fans dem. Fans dem, just believe mi, man. Believe mi, man. Mi a tell unu, yuh see it?